ХӀара яхьаш кхоьллина компьютеран технологица. Иза дийриг ю Generated Photos компани. Цо юххе яхьаш компьютеран ловзарш юкъадохучу компанешна церан аьтто хилийта оцу ловзарийн турпалхой бакъ долчу адамех тарбан. Our machine learning model, it Тхан Ӏаморан машинан программо толлу, муха куц ду адамийн, мичахь бу юьхь тӀехь мара, маса бӀаьрг бу, месаш муьлхачу кепехь яхка аьтто бу. Оцу хаарш тӀе а тевжаш, и яхьийн суьрташ дахка йолало иза. They start painting the portraits. Браун компанино 2 миллион ах миллион сов доцчу адамийн яхьаш кхоьллина, компьютеран график хуьлучу Nvidia компанин программица эзарнаш бакъ болчу нехан суьрташ вовшахӀоттадина. Браун боху, цкъа дуьххьара шен Ӏалашо яра суьрташ дахархошна, моделашна, визажисташна лучу алапан барам лахбан. Амма и гӀуллакх низаман хорша дерзийна ца хиларна, боцчу нехан суьрташ атта хир ца хилла дӀахӀоьттина адамаш Ӏехорехь. Цхьадолчу суьрташ тӀехь билгалонаш ю уьш компьютеро кхоьллина хилар гойтуш. Цхьацца хила оьшуш доцу тӀадамаш, тамашийна лергӀа ухку хӀуманаш, месаш гонахьа басар даьржина хилар. Амма харц суьрташ довзарехула эксперт волчу Калифорнерчу Беркли университетан профессоро Фарид Ханис боху, хьо Ӏеха ца вайта, хьайна онлайн-кликаш еш верг мила ву хаа деза. There is a virus out there. There is a disease. Кхузахь вирус ю, харц информаци яржор унда ду. Амма оцу проблеман дакъа ду хьо. Ахьа яржайо иза ойла а ца еш, айхьа и дӀасайоуьйтучу хенахь. Хьо а ву и ун даржориг. You are a carrier to this epidemic. Браунна хаьа, ша юкъадохучу суьртех нах Ӏехош пайда эцалур хилар. Цундела цуьнан компанино шен информаци йоькъу цхьаболу социал машанашца. Цара цхьа сурт лелочу хенахь иза компьютеран хьекъалца дина сурт хиларна тӀаьхьакхиа царна гӀо дар Ӏалашонца. Компанино тӀаьххьара юкъаяьккхинарг ю Animizer олу программа. Хьайн сурт чу дуьллахь, ткъа программо масийтта кепара схьагойту хьан юьхь. ТӀаккха бакъйолу, яьржина йолу меттигаш къасто пайда оьцу ахь шифр схьайоссучу функцех.